Hi, this is another video and I'm Oscar, and in this video I would like to say some tongue twisters in Catalan. So here we go. The first one. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. El penjat despengen i els 16 jutges ja no mengen. Ja no mengen. Second one. Al Pancho li va dir el Pinxo, vols que et punxi amb un punxó? El Pinxo li va dir al Pancho, punxa'm però la panxa no. Okay, and the last one. Una polla xica, tica, mica, cama, curta i ballarica va tenir 6 pollets xics, tics, mics, cama, curts i ballarics. Si aquesta polla xica, tica, mica, cama, curta i ballarica no hagués tingut 6 pollets xics, tics, mics, cama, curts i ballarics, no hagués sigut una polla xica, tica, mica, cama, curta i ballarica. So that's it, and I encourage you, if you want, to say some tongue twisters in your own language, because I think it could be funny. So, bye and see you soon.